Chip, en representación de Foro Escena Coajimalpa y presentándoles aquí a nuestras camaradas de Natural Sound. Andrés Pech. Yo soy Jesús, toco la batería. Ellos son Natural Sound. El día de hoy vinieron a compartir su repertorio de música. Joel, ¿cómo nace este proyecto? Bueno, pues mira, Jesús y yo íbamos en la misma escuela y casualmente en algún concierto una vez nos encontramos. Bueno, nos encontramos, ¿no? Entonces, pues como que conectó chido, todo salió bien. Sí, de repente como que traíamos la idea de tocar, pero no lo mismo de siempre, ¿no? Entonces como que traía unas ideas más innovadoras, hacia lo más fresco, ¿no? Y pues igual así como que experimentando, pues, vamos a tocar, vamos a juntarnos y a ver qué pasa, ¿no? A ver cómo sonamos y todo esto. Fue agarrando forma, como que nos gustó y pues sentimos que nos hacía falta algo, ¿no? Como que sonaba chido, pero le faltaba el DS Plus, ¿no? Y pues llega acá mi estimadísimo Pech, que pues bueno, como ya escuchaste, es máster. Entonces pues le vino a poner esa, ahora que la cereza al pastel y pues así nos conjuntamos nosotros. La idea empezó como un proyecto de jazz. Creo que poco a poco ha ido evolucionando entre el funky, el jazz, incluso lo electrónico y todas estas ondas. Entonces pues la idea es como que partimos del jazz y de ahí tomar ciertos recursos y a ver cómo empieza a sonar y de ahí lo empezamos a encaminar y pues realmente así es como empieza a sonar esto. Precisamente así eso va la siguiente pregunta. ¿Cuáles son sus influencias? ¿Cómo es que, de dónde toman este proyecto? ¿Qué es, hacia dónde va? ¿Qué es lo que están haciendo? Bueno, pues Natural Sounds es como tal cual, tomamos las bases del jazz tradicional, pero lo combinamos mucho con la música contemporánea, con el funk, con el acid jazz, que tratamos de romper ese como esquema, ¿no? de el jazz tradicional, ya sabes, mucha gente le aburre, mucha gente dice, es muy de señores, muy elitista, muy sofisticado, y de elevadores, ¿no? Dicen, te eleva al cielo, dicen los carros. Pero bueno, nosotros lo que queremos hacer es como, o sea, tomar esa esencia del jazz tradicional, porque pues es muy bella, ¿no? Tiene mucha música dentro, pero igual es mucho de sentimiento, igual es mucho de improvisación. Entonces, el Natural Sound nace de lo que trae de verdad, ¿no? O sea, natural, sí, o sea, puedes tener una base como de música, tal vez en este caso el jazz, o el funk, o el blues, pero pues combinamos tal cual la esencia natural, ¿no? Que en este caso es el free, que pues es lo que traemos cada uno de nosotros, ¿no? O sea, aquí, no sé, tenemos gustos muy variados, desde la electrónica hasta el punk, hasta el metal, hasta pues mucha música, pero tratamos de combinar esa esencia, ¿no? Tal cual jazz tradicional y un poquito de la música contemporánea o vanguardista que está hoy en día, pues un pequeño balance entre esas dos cositas, ¿no? Perfecto. ¿Hacia dónde va esta banda? ¿Cuáles son sus proyectos? ¿Qué tienen a la puerta? Pues afortunadamente está fluyendo una idea muy concreta en cuanto a lo que nos gustaría hacer con la música, y ahorita estamos componiendo algunas canciones que van saliendo y estamos intentando grabar todas. Entonces ahorita estamos en proceso de grabación del primer EP para lanzarlo a las plataformas digitales y bueno, para que todos lo puedan escuchar. Claro. Y bueno, también hay como algunas fechillas ahí para presentar las canciones que tenemos. ¿Cuáles son las próximas fechas? En el Festival Huitzil, aquí en Tetelpan, vamos a estar tocando el 20 de mayo para que puedan conocer sí, exacto. Para que puedan conocer la música. Y bueno, aunque todavía estén en las plataformas digitales, pueden ir para escucharlas en vivo y pues pasarla bien. Perfecto. Pues chavos, la neta se la habrán perdido el día de hoy, este gran concierto. A mí me vibra, me late todo lo que traen. Es algo muy de ellos, muy natural, como lo comentas. Y pues nos vemos próximamente aquí en Foro Escena Coajimalpa. Sigan las redes sociales, los encuentran como Natural Sounds Free Jazz. Estamos ahí en Facebook, en Instagram y hasta ahí. Perfecto, pues nos vemos la próxima. Nosotros somos Foro Escena Coajimalpa. Visítenos. Muchas gracias. Hasta la próxima.